Cyo gufyinirako. Aha kinananiye. Yes. Yes, bakunzi ba Dina Ndidi, muraho, murakomeye? Nizera ko meze neza muri hose. Mbwiriwe canke muramutse vena mumerere so ndibaza murabibona kayashwa karandembeje. Ndi mu murima aho twaje kugira ngo tuganire n'abagiye batandukanye. Nanjye nambaye ibirenge nyine nk'umuntu ari mu kazi. No musi rero kugira tuganire n'umuntu adasanzwe, tuzoganira byinshi bigiye bitandukanye ku buzima, ndetse byinshi muraza kubisanga muri kino kiganiro, muri kino kiganiro nyine cacu Ubuzima Bwanje, aho tuganira ku buzima bw'abakunzi bacu n'abandi bagiye batandukanye, kumbure kugira ngo dushobore gufashanya no mu bundi buzima. So mugome na twebwe kugira ngo muze kuhigira byinshi bigiye bitandukanye. So umuntu turi tuganire n'uyu uyu, ndakora mukije kwanza. Nanjye ndakora mu kigo. Umeze neza? Eh. Hindukira kwanza ubanze urabe abariko badukurikirana kandi n'abaramutsa kwanza. Nanjye ndabaramukije. Kazina kanje nitwa Tuyisenge Merine. Tuyisenge Merine. Nkaba mvuka i Muyinga, ariko ubu nashoboye kuba nohitamo kuba ahantu bita mu Maramvya, mu ntara ya Bujumbura. Mu ntara, ariko ni Bujumbura rirare? Ni rirare. Ni Bujumbura rirare. Eh. Yes, turi mu ntara ya Bujumbura rirare, aho turi kumwe na Emerine avuka mu ntara ya Muyinga muri komini yihe? Komine Gasogwe. Avuga Gasogwe. Basi ngo mvuga ati avuka muri komine Gasogwe. Gasogwe, None abantu eh. ni usanzwe uvuka. Yes, Eh. ngo tuganire byinshi rero bigiye bitandukanye. Uramutse yawe kwa dukurikirana kwanza, unabipfuriza kwanza umwaka mushasha. Tugere imbere gatoya, hama nanjye cimanza naje cindima. Abantu muriko muradukurikirana, ni ukuri Tugere imbere, ndabifurije tugere imbere kugira cyane. umwaka mushasha wa 2024 muzowuronkemwo amahirwe menshi n'imigisha iva ku Mana Data wa twese. Urazi ngo uhagare ngahanga kwaje ndi muremure ndagusumba, cumi ndagusumba gose, muja hejuru wewe hasi nta kibazo. Yego, umeze neza rega? Meze neza. Amakuru yawe? Amakuru yanje ni meza, ndashima buke buke, kiretse ubukene. Ubukene gose. Ubukene nibwo buturembeje. Yes, bo ndagusanze ku kivi. Usanzwe uri umurimyi koko? Ndi umurimyi akomeye cyane. Kuva ryari? Kuva mfise imyaka 10. Ku myaka 10, ndakumva. Ukiri Muyinga? Kuva nkiri umwana mfise Kuva imyaka ukiri 10. umwana gushika n'uno munsi uracari umurimyi? Ariko abantu benshi bamenyereye barima ruguru, ariko ngaha mu gisigara ca Bujumbura nta bantu bakunda kurima, nawe urabizi. Kubera iki? Canke abakobwa benshi iyo banutse bava ruguru baza avuga ati jewe nje Bujumbura gutesa, nje Bujumbura kugira ngo ibintu bigende neza, nje nyene gutagata nk'abandi, nk'izindi nkumi. Wowe kugira ngo wisange muri ubu buzima vyagenze gute? Uhere kwanza ukimanuka. Ndabona ukuntu byagenze. Jewe niga ahantu kuri Itabu Mwakiro, kuri Institut Technique Agricole du Burundi hari Mwakiro. Itabu abahazi Itabu. barahazi, ndibaza. Burya rero ukuntu byagenze, jewe nari ngeze mu mwaka wa 13. Sasa kubera uburyo burabura, kubera bari badusirungisha muri stage igitega, ndaraba ndavuga ati none gabasha inzoga ukota igitega n'ubu buzima bizogenda gute? Amahera badusaba muri stage yo kwandika ibitabo, ca ndabiheba. Maze kubiheba rero, ica ntwarinda. Ntwaye inda rero, uwo mpuga yayinteye aca arantwara, aca nzana ini Bujumbura. Ngezeyo ubuzima burancanga vraiment, nkarara ubusa. Mubana? Tubana. Hama wewe? Wewe akazi yari asanzwe akora kari kahagaze. Imyaka hari ca ndashikino ndavuga ati none ga Mana, ubu buzima ndabushobora? Ca ndavuga ati rero ko nize kurima, hinge ngende guhiga ahantu nohiga akazi ko kurima. Urahabona ahantu barima umuceri hariya mu Maramvya, nkagenda nkakora vraiment, nkarima itasha zine, zitanu. Itasha urayumva? Yego, ndayizi. Hame baca baguhemba angahe? Itasha hari igihe baduha 1000. Itasha n'1000? 1500, waduhaye menshi 2000. Ugasanga naciye 7000. Ibyo 7000 nkabitahana muhira, nkakuramwo bitatu nkabishyira ahantu, nkavuga ati ibi 4000 tubirye, 3000 nabyo tuzorihamwo n'inzu, ice mpiga n'ukuntu norima akantu gatoya. Ico gihe umugabo nta kazi yari bwasubire Nta kandi kazi kuronka? yari afise. Yari muhira muri make? Muhira yicaye. Ndapambana umwaka wa mbere. Ari uronderera? Ari je ndondera. Ariko umugabo yicaye muhira? Kandi yaraja guhiga n'ikiyede bakakimwima. Burya rero burya byagenze kuva kera, ca ndonka 130,000. Ndose 130,000, ca ndakota akantu. Uwo mugabo wanje nawe aca araronka akazi kiwe, kaca karasubira karagaruka. Ibintu bica biragenda neza, muga akazi kiwe nakantu kaguma gacikagurika. Sasa ndagurana umutahe, ndadandaza ibigori. Ivyo bigori birahomba, kuko urumva nace ndabiryamwo, ndabikoreshamwo byinshi. Birahomba. Kandi aho rero uri umukobwa wageze mu 13. Mu 13. Burya harya umuntu nyene aba yarize ararondera vraiment. Nararondera nuko abantu bose bakavuga ati: "Ego, uri umugore." Nkarondera, ibintu bikagenda neza. Ariko ubu ikintu je nipfuza vraiment, nk'umuntu yofasha akampa umutahe, nkongereza ko nk'igito. Igito uracyumva? Igitu? Igito c'umurima. Igito, aha, ya, igito c'umurima. 66 à 20. Yego. Uravyumva? Abaranga? 66 à 20. Ni desa, ubu kigeze kuri Ni desa. ukugura canke no gukota? Ni ugukota, ukarimamwo urutasi n'impeshi. Ubwo buzima ndabubamwo. Ndabandanya nyene. Nguma mu bwo buzima. Rero n'ubu ndi mu buzima bwo kurima. Uri mu buzima bwo Ariko ndabura umutahe. Ndabura umutahe kuko usanga nabuze nk'imyavu kugira igikorwa canje kigende Gende neza. neza. Ego, bon, dusubire inyuma gatonya rero. Wavuze ko uri umunyeshuri kandi wize kuri ITAB. Oh, imbere yo kuja muri ITAB, wari ufise indoti zihe wewe? Jewe? Jewe indoto nari mfise, navuga ati: "Jewe nzo kwiga amashure, bikunze ndayamare, nje kwiga", kubera narakunda FABE, Faculté d'Agronomie et de Bioingénierie. Narayikunda cyane kuko numva umuntu yize FABE ari wo muntu nyene yize. Kubera je nari Acakura mu bintu vy'indimo. Vy'indimo avyumva cyane. Ibintu vy'ubworozi vyose usanga biriyo. Nivyo bintu nyene nabasi narakuze ndabikunda, kuko ari byo bintu nakuriyemo. Rero bica biranka kubera uburyo. Ego, ukimara gutwara inda, turazi yuko abakobwa benshi muhira, mbega vyagenze gute? Akurumva abantu barira muhira. Aho natwaye inda? Urumva nari nabihevye kw'ishuri. Watashe? Kubera nabona ata buryo. Muhira vyagenze gute ugitwara inda? Muhira nyene barabibonye nyene, barashavura. Nanjye ndavuga ati: "Vraiment, nk'umwana nyene, urabona umuryango wacu n'umuryango ko rudakunda abantu bavyarira muhira." Canabwira ati: "Mama, je ndigiriye, ntabyo kuvyarira ngaha." Ati nabo abantu b'abapapa babonye umukobwa wabo afise inda baca bashavura. Ca ndaza, maze gushika ino, si mama si papa, nta n'umwe. Ubuzima niba kuko nyene Wowe nkavuga ati nyene. aha ni Nk'umuntu yagiye jewe. gutangura ubuzima bwiwe. Ubuzima bushasha. Navuga ati: "Aha kubaho ni jewe, no gupfa ni jewe." Nico kintu niyo vision je mfise. Ufise Vuga ati- imyaka ingahe kugeza ubonye? Mfise 23. Ufise 23? Eh. Urumva yashaye na mutonya. Ndacyari muto. Ah, ubu urashobora gusubira ku ishuri? Ndabishaka nyene. Urashobora gusubira ku ishuri? Eh. Wiga uwo mwaka wa nyuma kugira Eh. ngo ubone ko banamaze, kuko déjà urumva wari mu mwaka wa 13. Eh. Umwaka wa 13 ni umwaka umwe wonyene uba ugiye kugira ngo ushobore kumarira, kugira ngo ucitangwe no mu buzima. Umva, ndashaka basi mbanze mare nk'umwaka umwe ndi muhira, ndiko ndarima. Ah, uri mu migambi Ndi mu yawe. migambi. Mbonye ubuzima buriko buraza neza, ice ngenda kw'ishure hamwe mvuga ati: "Aha ndasigiye ikintu umuryango wanje n'umwana wanje", kuko ufise umugabo umwe n'umwana umwe. Ah, kandi waca uja kwiga muri lycée n'ubundi? Muri ITAB, kubera ko ama Kuko ITAB, ITAB ni kenshi iri mw'irisi. Igitega? Iri i Muyinga. Muyinga. Igitega. Igitega. Hariya bita aho bita kabasha ngo Ahandi. Kiganda, ITAB. ITAB. Kiganda. Kiganda, yes. Hariho ITAB. Nungaharanya muri Bubanza, mu Cibitoke. Aho mu ntuzeya, ndahibagiye gatoya naho iriho. Ubu uriko waja mu Cibitoke ariko? Uriko uragenda Mu nzira zo mu hariya. Cibitoke niho hari ITAB, niho hantu ushobora kumva ko ushobora guca usubira Je gusa- ishuri kumbura. Kubera ahantu nahora niga aho imwakiro, directeur wanje aguma ambwira: "Eme, uraza ndaguha ikibanza kuko wari umwana uciye ubwenge." Mwakiro ni mu ntara yihe? Muyinga. Ah, Muyinga. Ah. Noca nsubira i Muyinga, kuko aguma avuga ati ngo ndaguha ikibanza wige. Nkambwira ati: "Ntiharagera, hariho ibyo nkirondera nkibura, bizoza." Okay, reka rero naje umpe ndime kugira ngo ndagufashe ama kugira ngo dukomeze tuganira. Reka mpindukire ino kugira ngo bigende neza. Aha rero, bon, wariko uratubwira ukimara gushika ngaho i Bujumbura, abakobwa benshi bamanuka i Bujumbura bafise iyindi migambi yabo, kumbure kugira ngo aze aronke ubundi buzima ngaho i Bujumbura. Hama ibintu biramuke bigere, yisige ase yisige neza. Ase neza. Ego. Wewe ukimara gushika i Bujumbura, hama urabona ko ubuzima butariko bugenda uko wavyifuza, niyihe ngingo wafashe muri wewe? Jewe kubera nashyitse i Bujumbura mbona ubuzima ntibugenda nkuko nari nipfuza, naciye mpitamo kurima kuko aribyo namye nkunda. Kandi vraiment byarantunze, nagenda ndaca ingero ku bantu bakampayo ndya n'utwo nifashishamwo. Vraiment narose ayakwiye nkasubira nkarangwa nk'utuvoka. Ntarose ako kazi, nkaba ndatembereza umwanya akazi ko kurima kataragera. Yes. Ngaho i Bujumbura, kurima kugama bikagutunga, hari umuntu adashobora kubitahura kumbure muri uno mwanya, avuga ati: "Ye gute i Bujumbura ushobora kuharimira, hama ubuzima bukagenda neza, ugatunga umuryango?" Ni irihe banga kumbure umuntu atazi kugira ngo ngaho i Bujumbura ushobore kuharimira? Urabona ini Bujumbura hari abantu bibaza ngo ntiwoharimira ngo uronke icyo urya. Urabona ufise umutahe, urashobora kugenda hariya barimira imiceri ugakota nk'akanusu canke akarobo, canke ukagenda hariya mu za Bubanza kure ugakota nk'akarobo canke akanusu bivanye n'umutahe ufise, ugatera igiterwa witwa isoya, zirahafata cyane. Isoya? N'ikigori, hanyuma nyene ukabandanya kubaho. Rambi wo kurima byogenda gute? Ari nk'umuntu ashaka ko dufatanya umugambi wo kurima? Ego, nimba ari izo soya, nimba ari ibiyoba. Yozana umutahe, hanyuma tukaja ku kivi tugakora twese, hanyuma nyene ibintu bikagenda neza. Ibintu bikagenda neza. Ego, hari abantu bariko badukurikirana kumbure ngaha anya abazi ko ubuzima bw'i Bujumbura bworoshe, mugabo nubwo buba bugoye, umuntu abucamo hama akagera kure. Nirihe banga kumbure ryo kugira ngo ryo gushika ku ndoto ziwawe? Jewe ibanga ryo gushika ku ndoto zanje binsaba gukora cyane. Nico kintu nahisemwo, kuko narabonye nicaye nta kintu, vraiment nta kintu. Wicaye nta kintu Nta na kimwe kintu, gihe. Ego, ni zihe manuro ushobora guha umuntu uwo ari we wese ariko aradukurikirana muri uno mwanya, yumva yuko ari ukurera amaboko kumbure, surtout ku bakobwa canke ku badamu? Jewe ikintu nohanura umuntu wese aha i Bujumbura si ukwicara. Hariho abantu bavyumva bagaca bavuga ati ngo ngeze i Bujumbura ngo ngira nambare neza, ngo ngira nisige neza. Oya, si uko biri. Abantu twese ni ugukura amaboko mu mpuzu tugakora, kuko bavuga ati udakoze ntakarye. Ntakarye. Kandi bakavuga ngo dukore dusenga. Jewe umuntu wese rero ariko aranyumviriza muri uyu mwanya, iyo mba ari ushoboye kudandaza nadandaze, kuko ingabire z'abantu si zimwe. Ziratandukanye. Hariho usanga ashoboye kudandaza, hariho usanga ashoboye kurima, hariho usanga ashoboye akazi ko mu biro nyene, kuguma akora ku ma ordinateur. Ingabire z'abantu vraiment ntizisa. Kila muntu wese n'icyo ashoboye agikore. Jewe nico kintu nobahanura. Yes. Uno munsi turi mu gihe ubuzima bw'i Bujumbura bugoye cyane. Mbega umuntu ashobora kubeshwaho n'akazi kamwe? Urumva wowe no kurima, mbega nta bindi bintu kumbure ku ruhande? Jewe urumva, jewe kurima ndarima nkongera nkorora. Bugira umworozi? Worora iki? Gusa ku gatahe gatoya narose narabaye ndagura akagurube kamwe, niko fise. Ingurube? Eh. Ah, ubu niyo worora? Ndiko ndayorora nayo kugira ndabe ukuntu vyogenda. Kandi ingurube ariko iyo umaze korora neza ziragwira kandi zigwira n'ingoga. Ziragwira kandi zikora n'ingoga. Yes, bon, dusozerana rero n'ikiganiro cy'iwacu, kugira ngo tuce tukuri kubandanya akazi k'iwawe twagusanzemwo. Impanuro kumbure muri rusange, tudafatiye ku bigeme gusa, même n'abahungu, hari abahungu uno munsi bariko bariga ku ishure, mugabo yiteze ko akazi azoronka ari akazi ko muri bureau, ari akazi kumbure ko kwicara kuri ordinateur nkuko bariko urabivuga. Niye mpanuro ushobora guha umuntu uwo ari we wese ari ku ishuri iyumvira ko leta izomuha akazi kumbure? Jewe impanuro nobaha, kuko turiko turaraba ivy'ubu, abakeneye ubuzi ni benshi. Leta ntiyoronka rero ubuzi twese idushiramo. Ahubwo umuntu wese ni gukora ku giti ciwe, avuga ati: "Je ninaheze amashure shika nkora iki." Apana kuvuga ngo ndindiriye ngo ka kazi ngo ko mu mashini, oya. Kiriya muntu wese, yomba ari umusore, yomba ari umukobwa, niyiga avuga ati: "Jewe mfise ihangiro ryo kugira mvuye ku ishure shike ndonka ikintu nkora, sinzeza amaso kuri leta." Sinzeza amaso kuri leta. Ego, Emerika, ndagushimire cyane. Imana iguhezagire cyane. Hama reka tukureke ubandanye n'akazi kawe kumbure. Hama wavyaye ufise imyaka ingahe? Nari mfise imyaka 20. Wafise imyaka 20. Uno musi umwana afise imyaka 3? Umwana wanje nateve umwana wanje. Afise imyaka 2 n'amezi 7. Imyaka 2 n'amezi, numva ariko arababa Arababa imyaka 3. Yes, urumva arakuze. Ejo canke hirya y'ejo arasubira ku ishuri. Saba ko azosubira ku ishuri nawe wamaze kuva ku ishuri, uravyumva. Ego, emereka ndagushimire rero, ubandanye n'akazi kawe. Sawa. Ego, bon, merci beaucoup bakunzi ba Dieudonné Ndi. Wewe ushobora kuba dukurikirana, twari kumwe n'umudamu yariko ararima, hama kandi yaraheje, yageze mu 13 muri Itabo. Ni ishure rigoye kandi ryiza, ariko mu gihe uri umuntu afise ihangiro ryiwe, mu gihe uri umuntu afise aho ashaka gushika, nguyu yifuza kandi gusubira ku ishuri nawe nyene kugira ngo abandanye ubuzima nk'umuntu yize, aronke diplôme yiwe, hama abandanye n'ubundi buzima. Buri muntu wese ariko aradukurikirana, nta gucika intege mu byo uriko urakora vyose. Akazi kariho kose gashobora kugutunga, kumbure kakugeza kure ejo canke hirya y'ejo, mbabarira, ejo canke hirya y'ejo ubuzima bukabandanya kandi bukagenda neza. Kandi bashimire cyane gose waravye kino kiganiro kuva ku ntango gushika ku iherezo. Dukundane, hama dufashanye, ndetse n'abandi bose twige, twigishanye mu buzima bwa misi yose. Merci beaucoup. Ndakubisa kugira subscribe, like na share na commentaire kugira ngo dushobore kuganira byinshi bigiye bitandukanye. Murakoze cyane.